dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang kasuhapon, nakwaso attention ko kang discussion mi duman sa BFAR regarding mga tugang sa hatchery, buda sa fish production na pinagigibo dyan po sa Ligao City. Saro sa mga nagluwas duman sa Ororon mi, nagbaba sa pagprodusir mga tugang kang nabubuhay na mga fingerlings, ito mga sabang, mga bangus, mga similyanin sira. Dahilan mga tugang sa hababa na voltahe nin kuryente. Dahilan da po mga tugang sa low voltage nin kuryente digdi po sa satuyang probinsya. Iyan palan, paghababa ang voltahe kan kuryente, nakaka-apekto mga tugang sa saindang proseso. Tayo ki mga part na kaipuhan tabi ki kuryente na dapat tamang voltahe. Sabi ni Attorney Nilo Consuelo, mga tugang kan BFAR, ito po na halimbawa dati kaya nila magprodusir mga tugang ki mga nasa 400,000, mga nasa 400,000 mga tugang na similyanin sira. Ngunyan databi halos nababangaasan ang napoprodusir kay ni dahilan mga tugang sa low voltage. Dahilan po mga tugang sa hababa na voltahe nin kuryente dyan sa tercer distrito kan Albay. Yaon baga dyan sa Ligao sa pigaapod na first legislated mga tugang na hatchery, pahimsaan, pabunayan mga tugang kimanga sira, na mai-contribute mga tugang sa mga lugar sa bilog na Bicol. Bako lang sa luwas kan sa Bicol o sa Albay, kundi baka sa luwas databi kang Pilipinas hanggang po sa Bisaya. Iningon yan an saro sa gusto tang ikonektar mga tugang sa Aleco. Takon ang gobyerno nagakaigwa po nin esperso na makapagprodusir nin dakol na mga similya nin sira na magagamit mga tugang na pwedeng ibariwa sa satuya tabing mga fishermen, mga fisher folks. May pagkakaiba pala ang fishermen sa fisher folks. Ipinaliwanag iyan duman mga tugang sa forum. Pero ang punto tatabi digdian inang gusto tatabi na baka may nagdadangog dyan sa Aleco o baka tabi may ma-interview kami kaini sa mga masunod na mga aldaw. So low voltage tabi na supply nin kuryente nindo nakakaapekto, may epekto tabi sa produksyon nin mga similyanin sira. Anong implikasyon? Kung hababa ang voltahe, kung hababa ang produksyon, di maluyaman mga tugang sa mga sira na similya na itatauta sa mga parauma na iyo po ay mga parauma, mga parasira, mga fisher folks na nagprodusir mga tugang kisira. Di ba? I do not know kung digdi sa Satuya sa 2nd District Arog Mangkam, pero duman kinumpirmar mga tugang na Attorney Nilo Consuelo, may problema sinda sa fluctuation nin kuryente. Kami mga ekipahe baga duman, na dapat mga tugang iyo tabian pakarayon, asikasuhon duman, may mga ekipahe baga na kaipanin. Kung nag-low voltage siya, maluyad at tabi ang naprodusir na mga similya, siring man, nagkakagaradan lugod sa iba. Actually, ang ginamit duman na kuan, ang ginamit duman na term is low voltage. Pero ang hiling ni Congressman Didi Cabredo, fluctuation tabi kan voltahe nin kuryente.
Paminsan halang kawunon, paminsan nababaon, etc. Mga to. Kita, Peter, pinaronal ang dapat na voltahe ta. 240 kita, no? 240, tama. Ang gabos mga tugang na nag-aagid dyan sa linya kang kuryente, pasisiring sa mga harongta, dapat po iyan 220 ang voltahe ka iyan. Kung nag-fluctuate iyan, mga tugang, apektado sa mga ekipahe, ninda, dumantabi sa Ligao City. Okay, tamagayunon ini baga na-cover in nera Padingmar, na-cover in nera Jimmy, duman sa programa niyang sa programa ninda ni Father Momoy, na-cover baga ini, mga tugang na programang ini na ang objeto kaya ni bako lang ini ma-supply digdi sa Albay buong Bicol region. And kung bako diyan mga tugang sa sa may partikan Bisaya. Ngunyan ang hatchery po diyan sa Ligao area na pinag-inauguraran ka minaging aldaw, mga tugang iyan po pigpapadalagan ngunyan kan Bifar. Sa laog nin tulong taon, 3 years nindang imamanage iyan. After kan 3 years, mga tugang tabi, ipatataunang kwenta sa lokal na gobyerno kan Ligao. Itataon na tabing kwenta, mga tugang sa lokal na gobyerno kan Ligao. And ang saraw papalan, nadan nagugnatong bareta, ang opisina mga tugang kang BIFAR, mahuruharanina sa to. Tan BIFAR Regional Office, ibubugtak palan dyan po sa syudad kan Ligao. Yan. Harani na kita mga tugang kay Direktor Ariel Pioquinto. Taigwa na dyan kipik. Sabi nga ni, duman sa sa informasyon na nako ami, baka tabi within this year. Within this year, mga tugang ang BIFAR Regional Office, yaon na po dyan sa Ligao. Diyan na po mga tugang ibubugtak sa Ligao. So, dumang kaya sa inabot mi sa bula, kung man ang ganito, ang apod pa lang ka ito, may terms nang ginamit eh. Gero laboratory o at garwan, may terms nang ginamit duman na ang design ka ito talaga, bako man talaga na pero pang regional office. Kaya, ililipat na tabi digdi sa Ligao ang sa tuya mga tugang na BIFAR Regional Office. Dapat, ang haranin na sa to si Director Ariel Pioquinto, saro po sa mga opisyal kan gobyerno na mahigos, madali kahuron, mga tugang proactive na opisyal ang BIFAR Regional Director. Hello, good morning. Ligaw. Yes. Kaya tumanangan baga. Ang BIFAR dumanan sa bula. Iyo, may anggan mo niyan, yaon duman migo. Kaya ang iba naharayuan man talaga. Oo. Kaya ngunyan, loko naman BIFAR ang abot kaya. Binir. Yan, tayo nila. Di ba kumalan si... Di ba kumalan si... Kaya ito, harayo, BIFAR. Tayaon duman sa bula. Kaya ito, harayo, Kaya, BIFAR. ngayon niya, yaon na sa Ligao, Binir. Nir. Ano yung gawin nyo? Kanang tunay. Picture ka na pala. Sain. Duman sa Ayala. Nagpa-picture. Ay, may nag-selfie ba ka sa kuya duman? Kaya nga, hindi mo lang akong tinapos sa t-shirt, duman. May aday pa. Sa aga pa ito. May nag-selfie sa kuya duman. Ipailing ko ngayon ni. Nailing mo? Ano yung gusto picture mo? Masulaho? Aday ka talaga may magkakaigwang t-shirt. Iyo mangyari. Henry M. Baga. Oo. Ano mangyari yung... Iyo. Bibawi tulos. Ano ba Bibawi tulos. Bibawi. Pero binir na palahan ba ko ng BIFAR? Binir. Sige. Okay. Karang tunay. Salamat. Di ba? O, di po yan. Ngunyan, ilingon nindo ini. An para sira tapalan mga tugang sa Bicol Region, 220,342. 3% sana mga tugang kan bilog na populasyon kan Bicol. Nailing mo na yan. Ang para sira tapalan 3% sana kan bilog tang populasyon, dakulong kitang parakaon. Gabalang nga ni kasubago, hali ako dyan mga tugang sa
Nag-breakfast ako diyan sa Kwan o diyan sa ano ini, nag-breakfast ako diyan sa ano ini diyan sa Barangay 24. Sabi sa kuya kampadi ko ngaya padi may gungaya kampadi kita kulaon nga sakayan na bangka nganya ko pera katawan laog mga nasa 18 ngaya. Pasain kanya ko matsira kamo duman niya sa may parting Kamsur. Paghali da sa Legazpi 18 oras Ronald Kidalagan. Bago ka makaapod duman sa pigaapod na fishing grounds. Oh. Arayunon adi. Pero ining pigsasabi tadigdi mga tugang na mga siraan mga programa kang BIFAR, iyo po alibawa yan na pagkakaigwa mga tugang ki fish processing. Di ba? Kung paano pagproseso nin sira na mga ngaya pagibok sa sardinas. Ang sardinas kan BIFAR masiram. Basiram. Iyan na pagkukundok tatabi kan backyard farming, fishing, di ba? Sa likod mo, kung may tubig dyan, pwede mong bayungan kisira. Di ba? Mga pigaapod, mga tugang na aquaphonics, dakulon ka na pwedeng mga fish cages, di ba? Asin iba pa. Pero yung ano ito, ang medyo bad news ta. Sana po, mapakaray ini kang Aleco. Ma-interview ka po kami kini sa Aleco. Mga tugang na bagay na ini, tangani da mahaputa ko paano nila masolusyonan yan kung arog ka yan dit ang napoproducer na similya kisira igwatabi mga tugang kita ki problema dahilan sa fluctuation nin kuryente uni nga ni pala na transmitter midigdi pag low voltage da gari habo ng umandar sabi ni Ronald maluyaw na di kasumanggi nga ni iso talibong kang electric fan ko maluyaw langit ro ka kung medyo matanga na. Ay nako, sige po, yan tabian, saro sa mga kwan na nakuha niya itong istorya kasuhapon duman sa discussion with BIFAR. For all the rest, mga tugang, dakol po itong mga programa na good news para po sa mga Bicolano. Uni nga ng hapot duman, kansaro na dating director kan Bureau of Animal Industry. Day ko nga tabi, Sir Ariel nga nahiling sa presentasyon mo, so pag-ibok ki asin. Di pa lang kitang paragibong asin mo niyan digdi ano? Madali lang, tababalikan tayo yan. Hello? Hello? Hello, good morning. Di pa lang kitang paragibo digdi ki rock salt. Ang hiling ko kaya nawara iyan dahilan duman sa asin law ni Ramos. Nang gabustang asin dapat sa Pilipinas, mga tugang iodized. So, uyan bagang Pino na may iodine content daa. Hello, good morning. Hello, sir. Morning, ma'am. Ano ito sa ano? Surak salt ba ba? Opo. Nali sa Piliya. May nagmanipula ka ito na gustong sabi yun, sinda ang kumita. So, sa farmers kan asin, dahil na, pasinda na sa tungisa sa iodized. Amungan na nga nita, dahil lang naman sa iodized salt, nawara so kwan tata, dahil na pwede magluwas ki rock salt sa merkado, di ba? Ito, pinahali ninda. Oh, dahil lang naman sa Fidel salt na pigasabi, tama ka po dyan sa observation mo. Yes, yung mga nagtitinda ki rock salt. Dahil nag-deliver dyan sa Banwa. Yan. Buda, ito garong maray na klaseng asin. Yeah. Dahil, sir, sa ano naman, sa backyard. Opo. Okay, sir, pagdaing, Oho. pag lang kapid, lugi man pagkaasamang tilapia. Iyo. Sir, nag-try na ako. Maray pa nito, binakal ko na sira, talugi talaga. Iyo baga, adi. Grabe, nipiktuman ka ito. May parang, sir, kung may suporta ang gobyernong ang lapit niya, mahal ang niya. Iyo po, kaya ining sa Kasubifar, kauron may kasuhapon, gari, nganya ko, mari pa magibo kita ki mga garo training programs para sa mga para mga ano yan, salt farmer, di ba? Kaya maaraman po na kung ano magiging plano may. Iyo po. Sir, gusto ko naman gusto ka gusto Oho. ito. Yes. So, mga asang baga. Igali ko, Oho. So, hali sa tilapia, pwede ibang po ito. Yan, pwede. Ang hito, talugi sa tilapia, sir. Ay, matibayon ka. Pwede pala niyan arugong kan, adi.
Sige naman kay mga tilapia fingerling sa Bifar na pwedeng i-share. Oo. Mga ngasang, pagkatamo sa kuya. Sabi ko, ang tilapia dahil nang kinalitabit. Oo. Uy, manay, igwa ka kitilapia na so... Ang palit ako kang pamangkin ko sa Bulacan da, ito ang demand. Oho. Nagdara ko lang niya. Ito para sabi ko, harayo ang bagama dahil ang biyahe transportation. Iyon na nga ni. Iyon na nga ni. Parang fingers ng daakan tilapia duman, 125. Oh, barato da duman. Pa. Sa tulig, di manggurado po ang tilapia. Ang tilapia naman, hali naman digdikan, pagkakao man sa nahali sa din. Iyo, okay, okay. Kasi dito, dahil pa rin dito kuya. Opo, okay. Salamat, ma'am, ha? Dito naman masiting kalubi sa tilapia. Iyo, basta na po, tagal may pag-iisip kami ng mga trainings kaan para sa livelihood with Bifar Tabi after kaining forum. Iyo po. Para sa tilapia, kung dakula ang espasyo mo, Dakulang espasyo. ano po, Oo. ang kakang tilapia. Opo. Ano naman, ayaw ako rin ikaw ng diamond, tubig sa nat-termin, ang diamond pinatatarukan, medyo sigbubulos ang panhali sa umang. Kaya pero na ako nag-antabay sa programa ito, ako sabi ko igwang. Ay, salamat po. Salamat po sa pag-antabay, ha? Ang buruan daw, sir. Opo. Thank you. Mabuhay po kamo. Salamat. Bye-bye. Sana. Alright. Yes. Dito, sir. Opo. Bye-bye. Salamat. Salamat po. Alright. Ano, Ronald, ang tilapia? Pig sabon o ano? Ang pig... Ikaw, kung nabasang joke yan. Aram ito, Ronald, sa joke ang tilapia? Di maram? Pinakanaki. Ano nga ma? Ang tilapia nga ma? Ano nga no, Nonoy? Ang tilapia nga ma? Pigya sabon? Natanga niya. Hindi ka istorya sa ito. Baka madagitan kita ka ng mga gurang. Alright. Yung tabi ito ha, ang kwan. Pero kung gusto niyo yung mga programa, tabi na pwede ninyong mapakinabagan, magdumang ka mo sa Bifar. And kaso hapon, mga tugang tabi, maging speaker ta si Ma'am Sheena Riveta tungkol dyan sa Go Green, Grow Green. Yan, ha. Camp Provincial Government of Albay. Magayon, so, buda. So, mga exhibitor dyan sa Ayala tabi, kadakol mga tugang kangkwan, kan mga magmahon, takadakol kan nagbabarakal. Magduwan po kamo, mga tugang, marayon tabi. Ang mga bararatong bakalon dyan tabi sa Ayala Mall, sa Tuya, tabing Earth Forum and Expo, dyan sa, hanggang na matapos tabi sa agang Sabado. Sa agang man na Sabado, kung gusto nindo na mag-enjoy man, mga alas 3, igwatabi kami dyan kay aktibidad, ang so para sa anniversary kan DCGB, kung sino magkaigwang ngaya ki t-shirt, magkaigwang ngaya kamo ki mga souvenirs, may mga raffle kita duman sa Ayala. Sa aga pong mga alas 3, duman kamo, may registration duman kamo tabi, may chance kamong magkaigwa tabi ki t-shirt o kaigwa tabi ki premyo, ha? Hali po sa DCGB. Takasabay po dyan sa mga senior citizens natin. Alright, now. Uninald ang sarupang istorya. Kan inotnal daw sa opening day, naging bisita kan Earth Forum si Ma'am Ladi Asur. MD RRMO kan Legazpi. Naibugtak mi siya sa first data. Ngunyan kaya, unscheduled na tabi, supposed to be ngunyan, pasiring siya sa luwas kan Pilipinas na may mga official travel si Ma'am Ladi. Ang saro duman sa nakakuha sa tuya kay attention, although inistorya ko na ining parting ini ha, gusto ko lang balikan. Ang pigaapod mga tugang na halangkaw na greenhouse emission. Iyan lugaring very technical da ang pagpaliw. Ano nga ang greenhouse emission? Nakukuha iyan sa mga ngaya, iyan na ano yang sukar yan, arukang carbon emission. Gabos halos na ngaya sa mga maski nga ni mga tugang ang tao, ang pagkaunta kang karne.
igwa kipiga po na carbon footprints. Dahil na kitang paduman. Pigdadangog ko si Ma'am Lade kang paliwanag niya. Tabi tungkol dyan sa, sa isyong niya. Pero nga ko din na kitang papadumanan. Alat ngo na. Pero nga ko din na kitang padumanan kaya di kong arog kaan ang pait kibuhay tatap. Kada hero ta, mga tugang, kundi kita mag-iingat, igwa po iyan ki epekto sa satuyang kapalibutan. Now, ang saro naman sa naging presentasyon niya, mga tugang, tabi, may kinaaraman sa sea level rise. Ang paglangkaw, mga tugang, kandagat na posibleng na makakaapekto, tabi sa satuya mga tugang na buhay sa mga maabot na aldaw. Sa Legazpi, tabi, in the next 30 years, sa masunod mga tugang na 30 taon, ang ibang parte kan Legazpi, mababa mga tugang ki 1.1 meter. Ano bang parte kan Legazpi, mababa mga tugang nin 1 malangkaw, mababa siya, malangkaw mga tugang ang tubig. Anhapot, ano ngayang parte iyan kan Legazpi? Pagong iyo, iyan makadit dyan, Mr. Maceda, Henry M. Ano ngayang parte kang Legazpi? Anpig sasabi, dumangko na nako aso kasimbagan kasuhakan sa naging speech ni Ma'am Ladi Asur. Igwa mga tugang kipigaapod na climate change trend for Legazpi. Kita sa Legazpi, ang pigluluwas ta mga tugang na greenhouse gases emission 104,000 tons. Halang kawunon day ni, which resulted mga tugang to the increase in temperature. Ang Legazpi habang nagahaloy, nag-iinit. An palibot. Gusto ko nga ng karawan si Ma'am Ladi. Ano nga niya ka, Ma'am Ladi? Nakadagdag sa greenhouse emission, boda tabi nga niya ako sa increase sa level of temperature. So, nangyaring politika, kano minaging 2025? Di ko garing kinarawan si Ma'am Ladi. Baka nakadagdag ito. Ngunya na barangay election, baka makadagdag sa init. Pero, imposible man po yan. Ibang factor ini na pigsasabi, digdi. Now, sa Legazpi daa, mga tugang, habang nagahaloy, nag-iinit. Uyog-uyogon mo yan, Ronald. And then ngayon na mamalisyahan, sabi niya, ang Legazpi albay, pambihirang tamaan ngunyan kibagyo. Kan mga enot, pambihira kitang bagyohon, sunod-sunod sa bagyo, ngunyan pambihira kitang tamaan kibagyo. Di ba? Dahilan po sa climate change, sabi niya. And, habang naghahaloy, masyadong mainit ang temperatura sa syudad. Di kita mga tugang may problem. So, inot nga ni baga, so heat index ta, nag-go 40 plus, 45, kang inot baga. In fact, first time ko itong pakadang ugaro kang this year ko dito, last year ito, ng Legazpi, nakakabugtak sa bareta na may pinakalangkaw na heat index. So, alingahot. Now, dahilan dyan, may pigaapod na rainfall, wetter, or drier, plausible futures. Ang Legazpi. Climate trends yan. Kung sabi yun, sa Legazpi daa, kung mauran, nunununon. Kung mainit, nunununon. Kung dumog, nunununon. Kung mamarahon, nunununon. Yan na tabi ang climate trend sa Legazpi. With that, igwa kipig-apod na extreme events.
Ano mga extreme events yan? Sabi, increasing frequency of strong typhoons and El Nino events. Sa tuya da mga tugang, pambira kitang tamaan kibagyo. Pero mabuyo kitang tamaan, makusog. Ayun da ang nahiling tang trend sa Legazpi. Sabi ni Ma'am Ladi, duman sa sayang naging presentasyon. Di ba? O, dahilan dyan, mga tugang, ang climate change tabi sa Legazpi, sa laog nin, for the next 30 years, in the next 30 years, magkakaigwa kita ki sea level rise na 1.1 meters. Na-imagine mo rin ang saro, sobra sa sarong metro na paglangkaw ng tubig sa Legazpi. Sa 30 taon pa man ining maabot. Pirang edad ngunyan, pira ako, 47. Plus 30, pirang edad ko, 77. Hiling ako na angel. Hiling nga kay Never. Sobra ka na ngayon 50. Di totoo yan. Anong dito to yan? Plus 30, mga... Gururago na kita, itang henerasyon ngunyan. Una ang hapot. Siyempre, mahapot ka mo. Ano nga yung Henry M. na parte kang Legazpi ang malubog? Una ang simbag. Ano nga yung pong parte kang Legazpi ang malubog? Unin ang na-mention naman ni Ma'am Ladi sa presentasyon niya. Tako, pigi-take note ko ito. Unang na-mention niya, binanuahan. Ano nga ito? Kusog-kusogan ang radyo. Kusog-kusogun mo yung radyo. Binanuahan. Ining binanuahan, east and west. Ining yan sa may Macabalo River. Kung ang binanuahan ano yan, maabotong gitubig na 1.1, puso DCGB Ronald, may problema kita. DCGB. May problema kita sa DCGB. Yan ang binanuhan sa likod ta. Increase mga tugang sa pig-apod na sea level rise. Gusto sabihin, malangkaw ang tubig ni 1.1 databi in the next 30 years. So daga, siyempre mababa. May mga daga na malalanto pa rin tubig. Ano pa? Aray pa man ini. Kaya may tsansa pa kita mga tugang na mapakaray. Anong na-mention duman? Victory Village. Huyan kaya bagang Victory? Huyan mga tugang sa ano ini? Nga ang kanimbarkadero, Karakap Joy Bahoy. 1.1 meter. Ano pa ito? So na-mention duman? Dinagaan. Ang dinagaan bagahuning sa may St. Jude ba kuyo? Pasiring dyan sa may NFA, Karamadam Jahara. Dyan sa may Bureau of Customs. Yan, dinagaan yan. Digdi sa may likod ining building kang kuan kang ano nga ining V&O, sampangan kang pugot na payo. Yan. Kasabay databi ibang parte kan Sabang, bako man gabos, Buda, part nga kan Sabang, part of San Roque, and Peña Aranda. Natay nang na-identify. Remember, na sabi, hindi kong tama sa pagkadango kay Ma'am Ladi, ang sabi niya, ang tubig da ang mga tugang, pag minabalik sa dati niyang pinag-agihan, natural, inalingawan ko sa term na ginamit. Basta, kung bibikulon mo, minabalik niya sa dati niyang agihan. Nata, ining mga lugar na ini, na unambitan Ronald, ini ang dating agihan, kampig-apod na Tibo River. Naroon daw manindo. Kamong mga guru, kamong mga maedad na, aram nindo ini. Ang Tibo River, hali digdi sa Lapu-Lapu, iyan na tinampong sampangan kang LCC, dyan sa Trilon, salog yan,
kampanahon, may tulay dyan ka ito. Nagkahiriling ko sa mga drawing. Yan bagang Trilon, yan ang mga pinaglabanan na monumento. Tulay po yan kampanahon. Kaya nga na po na pinaglabanan, tatulayan, diyan nagbaradilan sa mga Amerikano, buda, sa mga Filipinong soldados, dakulon daan nagadan dyan. Kan 1940s, World War II. Imagine na 1940s, 2023 ngon yan, pigparadaragaan sa salog, mga tugang, naging daga, o yun ang kamugtakan. Quezon Avenue, ang Tibo River, luwas iyan dyan sa Orosite. Yan baga na hanggang sa may Ayalang Tinampo, pasiring duman sa Pinakapuro. Tibo River yan, minaluwas duman sa may Partikan, Proxy Hotel. Salog da iyan. Abako daa, salog iyan, tabi kang panahon. Totoo po iyan. May tulay dyan. Ikaw nga na kung nahiling dyan, Ronald, na picture, katakol ka nagdudurong ang mga bangka, pasakat sa tulay. Inakanto kang Wendy's. Yan ang approach kan tulay. Ito, pag kinalot mo iyan, Jerome, yaon dyan ang pundasyon kan tulay. Di ko aram kung ginaba sa tulay dyan, kan pigparadagaan niyan, o ano ang nangyari dyan. Basta tulay yan, ang approach, kan tulay, hali digdi sa may Wendy's. Ang balyo, duman sa Ayala Malls, duman baga sa may, sa ibong kang, anong bangko yan, big, BDO, yan, duman ang balyo kan tulay. Duman ka, tain ang salog, iyon na may Quezon Avenue, pasiring duman sa, kuan tabi, duman sa may, ayan na, nailing kong picture. O yun na yan tabi, ang mga piktaran, mga tugang kang sea level rise in the next 30 years. Hello? Hello? Hello po. Yun na yan sa mga piktaran. Tabi. Di ano nangyayari kita? Kaya nga ni, dapat may mga mitigating measures. Igwa kitang mga mitigation na dapat gibuhon, may mga interventions na dapat gibuhon. Saday pa ako, nadadangog ko na ang word na climate change. 60s, ay di pa ako namundag kan 60s. Namundag po ako 80s. Nadangog ko na yan. Pero nababasa ko na kan 70s, pinag-ururunan na yan. Hello? Yes. Dyan sa may Trilon. Opo. Hello? Ay. Now, pangyayari. Sali lang po. Sorry So, nag-upload. Pangyayari. Gari talaga, mabago na kitang. Sino makabakal ki cellphone lamang na sino makadonate lamang sa kuya ki cellphone na dahil na pigagamit. Sato, mabakal daw akong cellphone duman sa kuhan. Mabakal ako dyan sa, baka may cellphone lamang dyan sa Earth Forum. Igabagang cellphone sa, iba ko igwa Ronald ki cellphone na nahali sa agriculture, di ba? Ronald? Pag igwa ang cellphone, Oppo. Igabaga, resultan ka na agriculture, Oppo. Ano pa? Ang mga gadget na konektado sa agrikultura, apera kan Oppo. Ano pa? Igabaga, Apple. Ang dahilang mga tugang niya, guava. Diba? Natalaw talaga kayo disipin lagi, guava, mango, ade. Nganya, aratilis. Diba? Ilingan na. Yan tabi tabi. Yan ang mga projection, tabi. Projection. Na inadalan, tabi. 1 meter is 3 feet. Tulong roller. Tama tabi, Ate Rondon. Tulong roller. So, ang increase mga to guys, more or less 3 roller. 3 feet. Tang 1 foot. Tama tabi. Amigo, Rondon. Ang 1 foot is 12 inches. Tama. So, lingaw ko na kaya. Garo-aro ka. Diba? Kaya 1 meter is 3 feet. Hindi kong tama. So, garo medyo arrogant so na tandaan ko pa. Kan ano yan.
Apod na po so gusto mag-react. Yung tabi yan, mga tugang so, ano yan? Now, kaya nga ni, mga tugang kita, ang syudad, nanginginot sa pig-apod na City Plan of Actions para mamitigate, maiwasan mga tugang ang mga bagay na ini. Kaya nga ni, sa pinag-urunan ta, iyang pig-apod na Reducing Marine Litter. Kasubagom, naugmahon na akong pigbabasa ko sa bareta. Ano nga na ang bareta kasabagot na nangyari duman sa Europe? Ano nga na itong, di ba? May nagdangog kasabagot sa. Di ba? Sa Europe, mga tugang, the entire member of European Union nagsabi, ang mga produkto na may mga microplastics ibabawal ninda puon sa bulod, sa tubig, hanggang sa mga pagkaon. Ang mga microplastics dain na dapat. May tibay ining mga Europeo na ini. Sunod, baka yung palig ito sa sinunod mo ko sa bago, sa international news, yaon duman. European Union, microplastics, asa nagupon ang microplastic, nagupunan sa macro. Tama? Idakunta. Gano'n tama. Kahit sa economics, pag-aradalan mi ngayon, macroeconomics, microeconomics, Dracula, pasaradit, di ba? Ngaya, macro approach of management, pagkabilugan, ngaya, micro. Pag sinabing micro, saday. Pag dakula, pag macro, dakula. Tama? Oh, yan. Microplastics. Ang microplastic na, sabi sa interview ko kay Professor, kay Professor, professor ko sa research, naligawan ko naman, si Sir na, Romel Juneda, professor ko sa research sa graduate school sa Bicol University. Ang microplastic nga yan, di man nahihiling kimata. Kaya nga nga micro, may sukol siyang sinabi, saradayo plastic, dakulang plastic, laugan mo, nagtunaw, mga tugang, pagtunaw, naging saradayo kinaon kan sira, kinaon taman so sira, yaon na sa tawo. Iyan ang pigapod na, padosang balik sa to. Magkakahiri lang kita. Susog baga duman sa presentasyon sa sisingaros nagpresent ka ini sa Macabalo River si speaker tang saro duman Macabalo River nasusog mga tugang sa research ang Macabalo River kaito halangkaw ang microplastic content. Si speaker, garo si Kwan gayo siyan. Marine litter. Si Kwan si Sir na OCNR. Isa nga ng OCNR ta. Engineer Benjo Calleja. Na-mention niya duman. Igwa kisaro na thesis, garo thesis siya o doctoral o masteral something. Gero research kan Bicol University nang Macabalo River kan mga panahon dahil ko lang natandaan sa petso taon alangkaw mga tugang an microplastics kan 119 tons tabi ang microplastic mga tugang sa Legazpi susog sa 2021. Tama ba? Microplastic Macabalo River kaya po pinili mga tugang ang Legazpi ta ang Macabalo River halangkaw ang microplastic kay to indangon niyang kung kumusta na tamalinig na mga tugang dahil ng basura dyan sa Bukana kan Macabalo River. Saka ano na kita sa Europe mga tugang subareta may kasubago tabi mga tugang binawal nindang anuman na bagay na makonektar sa microplastic. Kita palandig di sa Pilipinas sa US mga western countries
kan kami nakaabot naman sa Europe. Ang Europe ang advanced masyado mga tugang pag-abot sa implementasyon kang climate change mitigation. Di ka naman, pambira ka naman makailing kiharong na daing solar panel sa atop. Kadaglan may solar panel. Pati ang mga salugnaan, pig-asikaso ninda na mamantinir na dainin basura dyan. Kita digdi, the best kita di. Oh. Tamang-tama nga sir, lunch ngunyan kan, malunch nga ngunyan kan, iPhone 15. Oy, si Raul, manggura no itong migota. Ano do kun mahal. Giruday ko kayaan. Dang, huning cellphone ko gari makahirak naman ini. Gari iPhone 15. Isos, gari makatakuto naman paggamit-gamiton ini. 3 feet is 1 yard, sabi ni Manay Helma Sagin. Good morning, tabi kay Kuya Alan at kay Jess, sabi ni Ate Rochelle. Good morning! Tabi sa Indo, Alan and Jess. Good morning, tabi, sabi ni Ate Rochelle. Tama ni Manay Helma, 1 feet is 1 yard. Yarda? Ang yarda baga, sagurang ini, ngunyan baga, kuha na meter. Nailing ko si Manay Helma kaswapon sa aya. Naglakaw-lakaw kay Basikid. Good morning, tabi, Manay Helma. Ang 3 feet po equivalent to 1 yard. 1 meter is nasa 37.5 inches po. Yan. 1 meter is 37.5 inches. Kaya nga ni more or less 3 rollers. At ang 3 rollers baga, 36, di ba? 12, 36. Kaya more or less talaga, 37.5 inches. Salamat po, tama ini. 39.37 inches po ang 1 meter and 3 feet or 36 inches po equals to 1 yard. Yes, very good. Salamaton. Matibayon ini na texter ta. Thank you po. Okay. Now, Sir Henry, igwa baga po ki oxo biodegradable plastics. Biodegradable are a type of plastic that biodegradable faster in the presence of oxygen, transforming into the harmless biodegradable matter within a few months to a few years. Iyuma. Sige daw, i-discuss ta daw ini sa kaya. Ano sabihon kan oxo biodegradable plastics? Ini, sige, i-take note mo tabi ni Ronald ta. I-take note mo daw tabi ni Angel, tawara man si Trisha pa, totoo doon pa. Si Angel ang pig-asahan ko sa mga araw kaya. Excuse me po. Maumaw ka na naman niya. Bago nagkaparadukan ka nga niya. Take note mo ni, tayo diskutir tayo sa kaya ini, oxo biodegradable. OXO biodegradable. Sir, ang parusang balik is accumulated micro in nature, in efficacy, pigbabaliwala ng tao dahil walang alam sa science. Iyan po ang dapat i-lecture. Ay, magayon man ini, sir, ma'am, sir or ma'am. Thank you po, Accumulated micro in nature, the efficacy, pabalik-balik, wala alam. Yes, thank you po, sir, ma'am or ma'am. Thank you, magayon po ini. Retired ka na nga kaanhin, garing nga nakatungkod ka na kaan, sa taon na yan, pwede. At adakulon ang brand ke cellphone na konektado sa agrikultura. Iga pa nga palang sabi kang texter ta, BlackBerry. Yes! BlackBerry. Oppo, BlackBerry, Apple. Ano pa ang konektado sa cellphone? Sa agriculture na technology ngunyan. Nakulon baga. Diba? Ito. Sir Hin, iyan na area kang Gaisano, tibo yan ka ito, 1978. Correct ka po dyan. Inabot ko ini. Ining Gaisano ngunyan, yaon yan so terminal ka ito, kan filtrang ko. Iyan nagli areang yan, tibo yan, kadakol yan ka ito, kan mga nipa. Inabot ko po, kaya nga na inabita, no? Yan na Soul Subdivision bita, no? Pigbahan ka ito, nipa yan, tibo yan, sa may parte. Kaya nga binugtakan dyan ka radio station, tamatibo dyan,
ang tower kang radio station sa AM kay pon grounding, dapat dumog ang grounding niya. Basta po dumog ang signal kang AM radio, buda ang grounding kaan makusog. Tama, Ronald? Kay pon kidumog. Kung mamara, bako po yan. Ang strength kan AM sa dumog. Namali siya nindo. Pag nag-uuran baga, o pag banggi, malipot, moist, makusog ang signal kang AM. Pero pag mamara po, maluya ang signal. Kasi in other words, ang signal niya sa dumog. Iya po. Yun na. O sige, sandali. Tapuson ta ini. Na-restore yang ini. Now, saan kita nakaabot? Oxo biodegradable. Sige, discuss na po yan. Hello? Sir Henry, good morning. Good morning po. Dati po, diyan kami nagkasaon. Sain? Diyan sa may COL kami nagpupundo. Iyo, dyan sa may... Kato, basta inabot ko sa Peltrangco, dyan, sa likod kang Peltrangco Terminal ka ito, Tibo, yun ang lagay sa anong yan. Diyan sa Saud American Inot. Oho, tama po yan, nakuan mo. Luwas anduman sa may, actually, di pa nga Tahoe Road ka ito? Wala pang Tahoe Road ka ito? With alternate road? Wala pa. Oo, kaya ka na tinampuan, sa ka na develop ang lugar. Para biga, Sir Henry, diretso dyan. Iyo po. Sige, salamat. Salamat po. Yan. Tama itong observation kan sa tuyang paradangog. Ano so tinapusan ta palang nagliko-liko naman ta kang istoryata? Cherry Mobile. Ikaw pala ni Cherry Mobile. Oh, the best baga. Dakulom palan ka iyan. Alright. So asin palan, asin. Oh, balikan ko so asin bago pa report dun si Jimmy. Deng asin sa Bicol, deng producer nin asin sa Bicol, nawara nga ni sa producer dahil duman sa Raxo, so asin, lo, ni Ramos, tanag pang nag-produce ka mga tugang kiraksol, dahil mambabakalon sa merkado, tabawal nga ni, dapat so asin mo, may, ano nga nito? Iodine content. Hello? Hello, Good morning. Nagdadangog sa akin ko sa imo, nalibong siya. Ka nga rin. Sabi mo ba so, guys, ano nga, tibok yan. sabi sa ko kanahin ko, Papa, di ba yung tibok, tamboy? Iba ng gender nga. Matibo, dati may gulato, sunta ka dyan. Nalibong. Matibo, dati, yung managan. Paguna mo, tumboy na to. Latosong ko si Joker na Sarawayo na ini. Thank you, Migo. Mabuhay ka. Alright, now. Balikan ta so asin. Sabi ni Director Ariel Pioquinto, ibabalik ang industriya kang asin sa Bicol. Tahinapot siya kan susaro duman na taga Bureau of Animal Industry, dating director. Garo nga sir, wala nga sa presentasyon mo po. So asin, yung mananggad, di wala nga ya. Hello? Morning, Ma'am Yet. Morning. Po, Ma'am Yet. Hello? Ano po? Hello. Ano po? Ano iPhone na cellphone? May iPhone ginubatan tabi ang pigigilo. Yo. Charot. Thank you. Latusunta ka, Ma'am Yet. Ano nga ang pwedeng gibuhon kan mga taga-Legazpi ngani na ma-delay o ma-reverse ang prediction? Ay, yun na ito. So presentasyon ni Ma'am, Madam, presentasyon po ni Ma'am Ladi Asor ito na tungkol sa Legazpi, sa CDR mo kan Legazpi. Ang pigasam niyang mga nagibo, igwasin da kitulong action plan na ginibo. Igwasin ng tulong action plan. Madali lang. Hello? Toy. Hello, amigo. Renaga. Kumusta, amigo? Yes. Congratulations sa Earth Forum. Thank you, amigo. Magayon, very informative, Yes. educational. Thank you. Mabuhay ka. Ang asin, amigo, Oho. iodized salt.
Ikaw kita mo pabrika dyan kahit ito nagigibo ng asin, si Thermal. Sain bigo? Sain? Sa Tiwi. Tiwi. Bako sa Piodoran ka ito para igwaman? Piodoran? Malak-balak? Nagpapakala ko kayo ito, pag nakahapit kami dyan sa sarong low enthalpy well, Mhm. na dahil magkakuhan magamit sa planta, Opo. kinibuhan dito pang NSDB. Ah. Iyon yung DOST ko dyan. Iyo po. National Science Development Board. Joint venture with the PGI. Yes. Sindan may construction geothermal project. Opo. Mhm. Kaya lang, in the long run, para tuhon sa asin kay itong iodized, Santa Barbara Salt. Iyo. Ya. Nailing ko ito. Mananggad, Santa Barbara. Brand, di Santa ba? Barbara. Kaya lang, sad to say, sa linawig-lawig kan mag-produce ng steam na iyo ang nagpapa-kunya ng asin, nagigibo ng asin, system sa init, Mhm. na para ito, nag-calciting. Iyo ano? Oo. Kung ma-drill ka ito, kurano man sa akin ka ito, 5 pesos sa patos, 10 pesos sa doon dakula. Kung Yan. ma-drill ka ito, magastos yung mga, siguro mga, at that time, mga 15 milyones. Dakulaon man. Ano man ang rig mobilization mo pa sana, it will cost millions. Ata na nga ni. Ata na. Depende pa kung sa inalan drilling rig. Iyo. So, nasarado ito kang NSDB. Mahal pala ng pag-produce ka, amigo, no? Ay mahalon. Mahalon Dahil kapag pala. nagdi-drilling, ang rig mobilization mo pa sana, depende sa kung saan ang location ng origin ng drilling rig mo, Oho. siguro mga 20 milyones na nun yan. Salbat. Kung Pwede. ano gawin na na. Pwede. Oo, pwede. Pero hindi na... baka feasible na Iyo. napara ito. Dahil mo man ito madugpol kay Kabila, may tubo, sira. So napundo itong project, nakul man nagkinabang ka ito. Iyo, pero Sa sayang. Santa Barbara. Iodized salt ito. So sustainability Ay, migo ang ito. gari mapagalta. Ang maintenance pala, ano, mamahal ang mga materials, budaya na equipment na, ade. Ang drilling cost, No. Talaman na. bako lang yan sa Di pwede drilling. migo na. So rig mobilization, so Di pwede pag-transport mo- ng drilling rig. Di pwede mag-ibang kagkaguna sana. Kagkag de kaya. Igwa mag-drilling rig na truck mounted, sanay siya na taaba. Arababo Ah. ba siya na dyan ang luho sa tiwi. Ang 1 kilometer dyan na luho sa mga production well, deep well na yan sa Inda. Ah. Deep well na yan sa Inda. Pero sa Bakman, kunya niyan, shallow well. Shallow well. Ang pinaka-ararom na luho sa Bakman, 3.3 kilometers directional well. Salbatana. Okay. So, yan, amigo, sayang kan proyektong ito ka ngayon Yes, NSTV. Ako lang yes, ginabang magkaito, sayang. pero alagad. Napundo ito. Yes, oo. Hindi tabi, amigo, sa Macabalo River, Tibo River, ang mga ang ancestral lot made. O yan mo so, bako kaya yan. So, harong mo sa gilid, di ba? Ancestral home nindo. Iyan, salog diyan, hali duman sa kadagatan. Oo. Kasi ring dyan sa may Trilon. Yes. So mga paraw, asin so mga kunyang kan na rapo-rapo asin nito dahil pamagka itong bimotor, saro ka sa mga pinag-aangklahan ninda, daga-made. Inigiltisimetro sa muya yan dati. Iyo, Kaya lang, iyo. tinawag kami sa sarong Greek merchant, Stylianopoulos. Iyo. Pero ang ilan mo kayo tumigaw? Toy, Iyon yung ganyan na nairokan me. Toy. Inabot mo itong salog na ito, Budang Tulay, tabi? Aday. Aday. Okay. Day, pwede na bot. Then, naghapot man lang. Istorya na sila mga gurang me. Tama, Oo. Nagpuho naman, para dalaga-daga, nag-migrate na itong mga nagkaperang kapitante sa nagdadakol na susutuyang populasyon, nagdaraga-daga dyan sa may dinagaan sa kampang me. Yeah. Kung nata hanggang mo dyan, inapod yan na dinagaan. Iyo. Correct. Para nagdadagaan yan, kanya-kanyang pagdaga dyan kan mga habitantes. Yan dyan sa mga Prias na daga Yes. sa may NBI. Opo. So, may church nga na dyan sa protestante dati. Ah, okay. Iyo yan ang istorya kaya. Yes. Tibo River. Kasi sinabi mo kasubago, World War II, Aha. World War I ito, Filipino-American War. Yes. 1903. Badir kontra Garon. Kontra Espada. Yeah. Okay. Pero dyan pumahilig na sa Pilipino maisog. Iya baga, Kaya so natakot sa resiliency kan mga Pilipino matibay pagabot sa araw ka na bagay. Iyo. Opo. Opo, okay.
Congratulations sa Earth Forum. Apo, thank you, Migo. Sige, monitor ko sa radyo. Yeah. Kaso apo, nag-abot ako duman. Inabot ko, dikit na siya. Ayo, okay. Dikit na siya. Yes. I want to attend more. Yeah, thank you. Thank you, Toy. Importante yan, Migo. Salamat. Yes, salamat. Alright, Toy Rain, mga tugang sa, ano yan, sa yung reaction. Okay po, ang itong, hapo tabi tungkol dumaano ngayang giboon para ini ma-reverse o ma-mitigate, ang ligas bigo kibigapod na City Plan of Action kontradigdi, sabi ni Ma'am Ladi Asor. Kailan ko na, dahil yan, saro duman sa, nakulon ito, saro sa component ninda, ining pigapod na Social Enterprise Development, ano yan, Marine Litter, Baselining and Capacity, inin na pigapod na Solid Waste Management Collection and Transport System, ano pa ito, so na-take note ko. Dakulon siya, mga tugang na action siya para maging mapaluya ang climate trends. Hindi po sa Legazpi. Mapaluya, mapundo, ma-stop, ma-reverse, whatever. Ang katuyuhan niya na daini maano yan, masyadong maging critical mga tugang sa masunod na 30 taon. Okay, tapusin ko lang so asin. Ang asin da tabi, sabi ninda, mga tugang, ibabalik ang asin sa Bicol. Magkakaigwa da tabi ki next year sa Catanduanes. Nasa pipeline pigadalan kang Bifar. Catanduanes, Masbate, Albay, Camarines Norte. Igwa ki asin production dyan. Gari partikan Camarines Sur somewhere in Lagunoy gaya dito, dahil ko lang maiksakto, dahil po namin sa susursugon, naghahanap sa mga farmers kay asin. Aramin kong nata, ang asin pala, Ronald, vitamina sa nyog. Yan na, nyog. Talaga po, itong former director ka, nakikigyan ako, yung pala naman nagdadangog. So, dahil niya man sinabi, very humble man si madam, naghapot lang siya. Pero inapot ko pagkatapos, former director pala siya kan Bureau of Animal. Ano yan? Kahit baga may husbandry, something. Bureau of Animal. Kaya ako ngaya tabi nga, livestock person ngaya ako sabi niya. Nagapot siya kang asin, tayo pala, nagagamit kan mga animals, buda, pang fertilizer sa nyog, ang asin. Iyan na, rock salt. Wala nang iktanig sa Bicol. Iyan ang saro sa programang gigibuhon kan Bifar databi. Garo next year ito, nasa pipeline yun ng pag-aadal. As in siring man, gari, kung paano yan mapapakusugta. Napupugulan kita mga tugang kan, iodized salt, itong Fidel salt, ni Ramos, di ba? Na ang gabos na rock salt, binawal sa merkadong iluwas. Ang gabos na maluwas sa merkadong asin, dapat may iodine content. Dapat, adalan ito kung paano yan ma-welcome giraray ang salt industry, mga tugang sa Pilipinas. 8:42 oras natin sa Anhapot. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mommies, nagbabalik na ang EQ Ingenious Kiddie Fun Time Redemption Promo. At dahil partners tayo in celebrating babies' milestones, bibigyan namin kayo ng mga special na papremyo this year. Just collect empty wrappers of EQ Dry, EQ Pants, EQ Plus, and Genius Premium Pants to earn points and get cute prizes. Make eating time more exciting with a bamboo dish set. Make playing more fun with a foldable playmat. Or make learning more enjoyable with a 3-in-1 kiddie
table and chair set. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestones ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time promo. Submission of entries is valid from September 1 to November 30, 2023, and prices can be redeemed until January 31, 2024. For more details, visit eqdiapers.com.ph or our Facebook page. Promo valid from September 1 to November 30, 2023. Per DTI Fair Trade Permit Number 170438, Series of 2023. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestone ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time promo. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Sa selebrasyon kan ika-65 taon na anibersaryo kan DZGB, samuyang iprinipresentar ang Earth Forum and Expo Year 2. Earth Forum and Expo Year 2 may temang Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Ang Earth Forum and Expo Year 2 masentro sa E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Maaantabayan poon Oktubre 18 hanggang Oktubre 21, 2023 sa Ayala Malls, Legazpi. Ang mga aktibidades: Oktubre 18, Miyerkules, alas 10 ng aga, opening ceremonies and ceremonial cutting of ribbon and blessing of exhibit booths. Keynote address on the theme Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Honorable Cynthia A. Villar, Senator, Republic of the Philippines. Alauna imedya ng hapon, Reducing Marine Plastic Litter. Alas 3 ng hapon, Resiliency in terms of sustainable development and greenhouse gas emissions. Engineer Ladi Azur, ENP, MCDRM, CGDH1, CTDRRM Officer. Oktubre 19, 2023, Huwebes, alas 10 ng aga, Creating Alternative Livelihood for Fisher Folks. Alauna imedya ng hapon, Go Green, Go Digital, Food Sufficiency. Alas 3:30 ng hapon, Digital Clustered Rice Farming. Oktubre 20, Biyernes, alas 10 ng aga, Innovative and Engaged Tourism Towards the Protection of Our Common Home. Alauna imedya ng hapon, Food and Water Safety, Preventing Food and Waterborne Disease for a Healthy Community. Resource speakers, Dr. Mildred Tianes, Medical Officer 3, and Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3. Water Safety and Mental Health During Environmental Emergency. Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3, and Miss Windalyn Baluis, Nurse 5. Hatod sa Indong, kan DOH Regional Office 5, Oktubre 21, Sabado, alas 10 ng aga, The Impact of Laudate Deum on Climate Change. Alauna imedya ng hapon, From Aging to Saging, Senior Citizens Health and Wellness Day. Mari na, magpartisipar, asin makisumaro sa DZGB Earth Forum and Expo Year 2. Ang Earth Forum and Expo Year 2, makikiling asin madadangog sa radyo DZGB, DCGB News Online Facebook page, DCGB Live App, asin DZGB YouTube channel. Ang Earth Forum and Expo Year 2, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors: Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, Department of Health Region 5, Department of Environment and Natural Resources Region 5, Legazpi City, Office of the City Environment and Natural Resources, Ayala Malls, Legazpi, Kalinga ni Loria, Good Found Cement Corporation, Congressman Didi Cabredo, Taranuman sa 3D Albay, Department of Tourism, Aral, Lampara at Musika Sounds and Light Services, Department of Agriculture, National Food Authority, Converge ICT Solutions Incorporated, Sharmila Printing Press and Advertising, LCC Malls, The Concourse Convention Center, LCC Food Garden, Bicol Food Delight, AVP Catering Services, New Blossoms Catering Services, Juliana's Catering Services. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. May Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. May Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa mga tugang sa programa, good morning giraray kay Alan and Jess. Yan, sabi ni Ato. Dengin nadangog ka sa bago. Nadangog na kayo ngunyan. Kuya Alan and Jess, good morning tabi sendo. May magayon ni kuya na picture so sa tuyang amiga. Uni ugaring ko na babalikan tayo ni kasabay so topic ta about sa Europe itong pagbawal nila kan microplastic. Where do microplastics come from? Yan, ha? E-connector tayo ni duman sa oxo biodegradable. Yan, plastics. Yan po, yan, i-connector tayo naman, ha? Sige, tam. Magayon ni nasa tuyang pag-urunan. Okay, o bueno. May report muna kita. Hali po dyan sa luwas. Good morning tabi kay Manay Milagod. Dyan tabi sa barangay 2, kan Legazpi. Milagod. Yan. Si dating kagawad Chris Dalagit palan, kandidato para kapitan dyan sa Sagpon. Saro sa mga katunggali ni punong barangay Toy Barahas. Tama ba? Baka sala tabi kagawad Chris. Dating Municipal Councilor, Chris Dalagi. Ayun, tagasagpon ini. Tagasagpon ini. Siya ang saro sa mga katunggali tabi ni Kapitan Toy Barahas. Chris Dalagit. Yan. Good luck, tabi, amigo. Puro palan mga amigo tayo nagdralaga dyan mga tugang sa Barangay Sagpon, kan Legazpi. O, sige. Sagpon, Candaraga. Largest barangay, mga tugang Candaraga, dyan po sa ini po na Barangay Sagpon. Good luck mga amigo. Henry M.
Jimmy, nasalita, mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat Bibi. Maray na aga sa mga barantabay, sa mga dugang nyatong bareta, gulpingon niya na periodo kan eleksyon sa barangay nin mga bagay-bagay sa lado kan mga kandidato na mga gigibuhon asinday dapat gibuhon sa periodo kan kampanya asin durante kan eleksyon. Sinabi ni Police Brigadier General West Tremondo Obingki, ang PNP Regional Director, na inaktibar na niya ang kapulisan digdi sa Albay asin kabikulan kung sa'y nasa likodan ang pulisya sa mga mando o kasuguan kan Comelec para sa pagsiguro na maging matrangkilo ang nagraraning eleksyon sa barangay. Magsurunod sa nada sa tamang proseso ang mga kandidato asin day mag-isip nin mga anuman na aksyon na balga sa pinagpapasunod kan Comelec para dainin na ano man na problema. Digdi sa Albay asin Bicol, iguanin mga konsiderawan duman na red category, alagad pig siguro ni RD Ubingke na manageable ninda ang sitwasyon asin ang PNP Regional Office dahil mahagad nin augmentation sa ibang rehiyon sa pagsabing supisente man ang police force digdi sa Bicol para bantayan ang seguridad ngunyan sundo sa makatapos ang eleksyon sa barangay. So ang daming pinairal na mga dapat gawin at hindi dapat gawin. So in general dito po sa probinsya ng Albay, maganda po yung collaboration ng ating mga different law enforcement agencies. Kami nag-kapit-bisig upang sa ganon may paramdam namin ang sinsilidad ng ating mga law enforcement personnel upang sa ganun mabigyan ng proteksyon yung darating na halalan. So may mga lugar din ba tayo dito sir sa Albay, sa Bicol na medyo masabi natin nasa red category or ano may mga request tayo mga dagdag na augmentation please? May mga areas of concern pero as of now manageable at hindi po kami hihingi ng augmentation ng personnel or bodies sa ibang region or yan ang tingog kan PNP Regional Director Tabi Yes, tama ito. digdi sa Kabikulan. Very good. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon Jimmy nasalita di si Jimmy News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang sa tuya, tabing Chief Reporter. Mientras tanto, Ans Galero nasa linya man. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong pareta, posibleng ang pag-otog na no contact apprehension ang talagang makapanultol sa mga drivers digdi sa syudad kan Legazpi na panagos na nakakabayolar kan leyes pantrapiko. Ini ang sinabi ni Public Safety Office Chief Rolly Esquera kung sa iya kada bes na nagkakaigwa nin bayulasyon minsan dipisil bukudon dahil sa wara nin magkakanigong record manong digdi lalo pa kung igwanin aksidente. Dahil kini sigun sa iya dapat na maging mahigot ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pagpautog kan no contact apprehension lalo na sa mga lugar na talagang pigtatawo at minsan dakula ang trapiko o dakula ang bulos kan trapiko para mamonitor sa naman indikan na 911 oras na may bayolador sa siring na bagay tulos na may alarma sa Land Transportation Office at plate number kana si isay man na bay sa diri ning behikulo asin na in kaso man na magawa ni lisensya maparehistro dapat gunang manimbag ang mga ini sa magkakanigong regulasyones. Sigun kay Esquera gabos ng bagay pigigibuninda para maayos ang pulos kan trapiko sudad kan Legazpi alagad kung ang disiplina wala man giraray sa mga pasahero o kaya sa mga nag-drive kan mga behikulo pati naman sa riding public talagang problema man giraray iniya. Ito BBP ang informasyon. Aram mo ang maray dyan na pwedeng gibohon. Ano? Pag may nadako, pipatin nga. Nag-violate sa driver. Baba na po dyan sa manibela mo. Pagbaba, patinugon mo naman sa gilid kang post. Pakupon mo sa poste kang aleko. Tapos patalikodon mo. Pwede. Badulan mo kiupo ang lubot. Sarang badul sana. Tapos paka kagalan mong asin. Indah karaman sana ito. Pero
Dapat talaga, seryoso yan na magibo. Yes. Dakulong kitang mga violators. Iyo baga. Yan sa nanganing mga nakasurat na no loading, no unloading. May nakaparada sa ibaba. Eman nga na. No parking, dakulang nakaparada. Ang pinakamaray ka yan na halion so ibang mga signs. Ngayon, no parking, halion lagadion so no parking. Ano di kita pag-ulukan kan iba? Di ba? Sa kita, na mga nagmamaneho, tatao magbasa, di nakakasabot. Yan ang problema dyan. Doon kita may problema sa mga aruga na bagay. Pilosopo kita eh. Pilosopo kita. Sige. Angie. So yan tabi VP. See you. See you later. See you. Mag-ready ka na dyan ki. The best naman na snackan mo. Ah. Sige. VP, Ansel Rodin. When that love light shines all around us. Takulong pag itang nakalinyang istorya dito, saga naman, ano saga, Sabado, kung dahil Lunes. Magayon ito na ma-imbitar naman kita tungkol sa microplastic and oxoplastic, biodegradable, ha? Magayon ini na, sen man ang gadhali yan na microplastics na yan, alright? Oda, unay may picture sa si Kuya Nes, magayon ini, mga giya, papasadaan ta ini, mga giya sa pagpili nin kandidato. Ansar o digdion niyo. Bako para boyong, para sugal, dahil nagagamit kibawal na bulong o nagkaigwa ki immoral na relasyon sa babae o sa lalaki. Dahil siya nakikiibahan sa mga maraot na tao. Diba? Magayon ni pabalikan tayo niya. I-discuss ko sa inyo, i-share ko sa inyo ni para nakabuelo kita. Okay? Bueno, uni pa nga niyo. Uni pansaro. Lalo na malugod na bata na excited ako sa hapon sa activity mi. Nabasa ko sa bareta. Sabi mga tugang, ay, dahil na talaga, nagpa-problema na naman sa kuya talaga. Cellphone naghahang. So, PNR, napasiring sa Bicol, wala na naman. Malabo na naman. Malabo tabi so PNR mga tugang na ngaya. Gari de ko nabubuksan eh. Nailing nasa dyaryo ka sa hapon eh. Malabo na naman tabi so PNR. Dahil man pala wala ama. Dahil man nag-approve sa China. So pig-utangan tang bangko sa China. Nagduduwa-duwa ta. Kung nga di ba? Utangan mo nga yan. Utangan mo nga, bayad ka. Ano nga pautangon-ta ngayon ng Pilipinas? Ano nga sa tingin ninyo? Mag-urunggod sa mga bank administrator. Bank administrator. Ate, tapos nga ano nga, pautangon tang Pilipino, nga bayad kaan. Babalikan tayo yan about PNR, nasa dyaryo eh. Salamat kanserong pagantabay. I love you all. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Thank you. Mabuhay. See you later. 10 o'clock. It's a date, mga tugang at Ayala Malls, Legazpi. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? New Blossoms Catering Services is in need of the following: